Oke, jumpa lagi di channel saya, channel Bang Hoki. Kali ini saya akan memberitahukan kepada Anda sekalian yang berternak ayam, khususnya ayam Bangkok, cara untuk menyembuhkan penyakit ngorok pada ayam itu sangat mudah, terutama ayam dewasa bila terkena penyakit ngorok. Itu cukup simpel saja, simpel. Ayam saya ini sudah sekitar 6 bulan dia kena penyakit ngorok, dan sudah ada obat juga yang saya pakai untuk proses penyembuhannya, cuman agak lama sembuh, kurang memuaskan. Jadi khususnya untuk pengobatan ngorok pada ayam, penyakit ngorok, ada beberapa yang perlu kita perhatikan. Obat paling manjur untuk penyakit ngorok itu seperti tetraklor, ada juga yang herbal, bawang putih, bawang merah, kunyit. Semuanya sudah saya coba, tapi yang paling manjur itu tetraklor, diberikan selama 4 hari, kurang lebih 1 minggu. Ayam saya ini sembuh total, sembuh dari ngoroknya, dan sekarang sudah tidak ngorok lagi. Dan cara pemberian tetraklor pada ayam ngorok itu selama 4 hari 2 kali diberikan obat. 2 hari, dalam jangka 2 hari tetraklor yang kita berikan itu 3 kapsul 2 hari, kemudian 2 harinya lagi berikan lagi 3 kapsul. Oke. Kemudian masuk ke 6 hari berikan satu kapsul aja. Itu mungkin obat yang saya ketahui yang manjur selama seminggu atau 4 hari. Itu ayam kalau cocok dengan obatnya, dia akan sembuh total, hilang ngoroknya. Semua penyakit ngorok akan hilang seketika. Mungkin hanya itu saja yang dapat saya bagikan untuk teman-teman sekalian. Akhir kata, terima kasih telah menonton di channel saya.